Os ydych chi'n chwilio am rhywbeth gwahanol ac weddol iach i'w goginio ar gyfer Calan Gaeaf, yna pam na driwch chi rhain. Ar ôl plicio'r bwmpen a thynnu'r hadau, coginiwch chi mewn menyn tan mae hi'n feddal. Ychwanegwch afalau coginio, gellygen, sudd hanner lemon a chydig o ddŵr ac yna creu piwri o'r holl gymysgedd. Wedyn, gynnwch y flapjacks eu hunain drwy doddi siwgr a menyn mewn sosban, ychwanegu triog du a thriog melyn neu syrup, ychwanegwch geirch a phwmpen fach wedi ei gratio. Rhowch y gymysgedd mewn tin popi ar bapur popi a thynnu'r piwre ar ei ben. Yna, cymysgwch fenyn a blawd mewn prosesydd bwyd i greu crumble, ychwanegwch geirch, siwgr a phwmpen wedi ei gratio a'i wasgaru dros y piwre. Coginiwch wedyn ar 180 gradd am tua hanner awr.